ishusa amaqoqo wakuba nabona ukujema lokho simhlophe sihlaza simabhadu bhadu sevatho uhola bulomthebe phambili inkosi ekhomba umlukamo ugedeni basuka baphembuluka ukutheleza nondwalo kwaphuzwe emdala imhlolo ishosha zephulogalo sheyithunzi kanti asibaleke thakaduliso umuzo kusihambelwa sokwaphika umphezelo amazibutho lutho ngisilapho ngoba babendule lapha bephika Kosi khanga ubala nje obuvebhane nasembonje bazi khanda abantu bathithiza ethumizana insizwe eqine ngawo khona manje sanibona yebo ngabala ngisana hayi okay bambiza ngikhalito wanje kade sikulindile kodwa uqala ngehaya kuthona ngosuku ngabili ngohaya wasebenza phansi asengiya kusebenza lithi elihle ethi kimi indodana elihle ligcwala izibuko ekhuluma umuntu omdala engivezela ikhanda lakho udumo inkamba bebuza ngeqoka into lethi ngagqinwa siphalaphala sentombi esemlazi yimi lo akhohlele zakhinceka ngicabulele amazi ngenkeza phuza athi wahu ubuhle bangakhohlwa ufunde inhliziyo yayo nobona isibhubhubhu ngephanga kwegogo ngidlala kwazi ethi kwamele ngilinde ngibekele umkhuzi ngipenapele nabona imbongi idlala isivundana bayiveza obala ngiqhakambiswe nabona uncedo wethonga athi ngangasekubheka ngamehlo enyama zodana ngase ngibuka ngawothana kakuthanda mboni natheza unenkume yanqosela ekhuluma umuntu omdala edlemezile inyembezi engivezela umhlaba inqelo eduze kwelinye ngabuzwa siphalaphala sentombi nasenanda akhothele saphila ngicabela amazwi ezaphuza qhubeka ethi masufuna ukugana ndodana ngoqaphela ungaphuphuthekisa uthanda libona ndodana lwempuputhe makuthi kujenge ekhanda odakeni ubothatha intombi ethandayo hayi ethandayo uyayibona ngokhothamela umamezana imkhongozela angagcinzi phansi umuntu omuhle ezibonakala ubuntu bakhe ikitaza saphephethe inhliziyo yokutshela njengowenze njalo injabulo ezichichilo kwesiphethe siphethe ukusika nehlobo usikhiphe zilandelana ngitshela lento ezimuke khona kodwa ungamphuthuka ubona lapha uthi okogodo sihoshela ivumele ikukhule ngontanga sibeqinga phezulu ungacunuki vele isinamba yakho ekhuluma umuntu omdala edlemezela inyembezi manje umtshalo efaka emlomeni ekuluma sanguhlephula ethelihle gcwala ivuko engikhombisa iqabala lakhe ethi ngaphi gongogo engakucishola iziphalaphala sentombi seduzo yo akhohlele saphiweka ngicabula abantu ezaphuza qhubeka ethi ngoqaphela ndodana ethi ungibona nje mina ngangiyinkinga entombeni umsindo wami wawuwezela kamnandi endleleni zentokazi babe ngizikhoza baqala baphela umgqomo ngawaphinci enkani uhlahla sothathawo sathatha ngomabhongo namnyama mhlophe nendlezi enyembezi eshani isaqathakaza ngathi indaba chalaka uketshezi lensizwe ithombokale lashelela intombi zasemzini zasemajini zasesiphoso zakhethe umnini umpangazini ezakathunza ngizele amadolo wethu locu ngithi ziyanginika kanti ziyangigabusela umgogo wakhulula wayigege ngwabazana wow asike sibhuka namaqolo senumdala inkophe zakho sengakhothoma noma yini ukuphela insuku zami bese zivele ziyafinyela ziyabaleka ziyagoqana kweleminyama ishoko loluthinti ethi ungakhohlwa ubhala inkolo ethi igama elithembile ngicwale ibuku waqeda ukukhuluma lamagama wathatha ibhawoti lakhe imolotshisi yakhe ngenkumbulo enamabhoti amabili yayinombazo omphini odlabele endlovu esagela somsimbini wathatha ucelemba wawushaya wajuba umlozo wabeza izinja zakhe ngiyasola ayozimela ngabona eshona ngesibhoko wambona yoqhamuka phezulu emgombeleni ephuzele washona yasala lento enhliziyweni yami ukuthi washo lo muntu akathi ngibhalele inkondlo ethekile egcwala ibuku kanti angibuzanga elangeni mina ngizoyibona inhle ngazi ukuthi izogcwala ibuku bese ngiyithathe ngibona ngifaka phakathi ngiqhosela